Эҕэрдэ Сахам сирэ. Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ дииллэр. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, майгытын, бэл диэтэр, дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, бэчээт туйгуна, айар национальнай кинигэ кыһатын дириэктэрин солбуйааччы Валерий Николаевич Луковцев. Соргу дугуй күндү көрөөччүлэр. Валерий Николаевич, дьэ бастаан туран ыҥырыыбын ылынан кэлбиккэр уонна бу олоҕун бэлиэ сааһынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Барҕа махтал Иннэ диэн туран дьэ бу биэриигэ ыҥырдым. Чэ кэпсэтиибитин хаҕалыаххайын маннык диэн. Эн Дьурастан диэн псевдонимнаах. Онон мин урут эйин куруук Валерий Луковцевта Валерий Луковцев диэн атын истибэтим. Дьэ кэнники айахылтан бэттэх Дьурастан диэн ааттаммыккын. Дьэ ол аата эн элбэх хыллар кэннилэриттэн олох элбэҕи толкуйдаан ылыммыт аатын булуохтаах. Дьэ туох ис хоһооннооҕуй, суолтатын, тоҕо ити аат ылбыккыный? Оттон хахалы ааттаныыбыт биһиги омук быһыытынан бэйэбитин бэлиэтиир эмиэ биир ньымабыт буоллаа дии. Уонна оттон үгэс быһыытынан журналистар буоллун, суруйааччылар буоллун, артыыстар буоллун, ырыаһыттар үгэс быһыытынан хахалы аат ылыналлар. Ол була сүрдээх үчүгэйдик иһиллэр, кырдьык. Ол иһин була мин өттө эмиэ үгүс сылларга хайда эрэ хахалы ааттаммыт киһи диэн толкуйдаан биир эмэ ааты иҥин ылына сылдьыбытым гынан баран оччо хайда эрэ Иҥмэтэҕэ. Иҥмэтэҕэ. Бэйэм да оччо билээбэтэҕим. Онтон кэнники буоллаҕына туох диэн эмискэ өйгөтөн түспүтэ. Мин тоҕо былаһа тыатарбахпыттан эмэн ылан ааттана сатаатым. Аҕам бу үөлээннээхтэрэ, били эдэр оҕо эрдэхтэринэ били таптаан хаадьалаһан ааттаабыт ааттара Дьурустаан диэн баар диэн. Ону мин туох аҕабын үрдээн ытыктыыр сэрии кыттыылааҕа, дьоһун олоҕу олорбут киһи, дьон-сэргэ ытыктабылын ылбыт киһи уонна биһиэхэ оҕолоругар туох баар үчүгэй хаачыстыбалары барытын иҥэрбит киһи буоллаа дии. Ол иһин махталым бэлиэтигэр ити кини аатын ааттатар ааттатабын диэн санааттан ити Дьурустаан диэн аат ылыммытым. Дьолус барсар. Септон төрөппүттэрин туох дьон этилэр уонуттан хайдар мин эйин олох төрүкү бу интеллигенцияҕа улааппыт оҕо курдук хандаппын сөп. Тоҕо диэтэр эн бииргэ төрөөбүт быраатыҥ Святослав Луковцев диэн биллэр мелодист. Онон уопсайынан хайдар маннык ураты эйгэлээх дьиэ кэргэҥҥэ улааппыккыт. Оттон биһи Таатта баайаҕатыгар төрөөбүт үөскээбит дьоммут. Онтон мала кырдьык эппитин курдук мин эһэм Харлампий Луковцев буоллаҕына былыргы кэмҥэ кини икки кылаастаах дуу, түөрт кылаастаах диэн дуу туоха былыргы оскуолаҕа үөрэммит эбит. Онон атын һытыы-хотуу иҥин оҕус киһи эбитэ буоллар, уруксус игин да буолуон сөп эбит, туох эрэ. Ол гынан кини көннөрү киһи, тыа киһитин олоҕунан олорон ааспыт киһи буолар. Оттон кини улахан уола Гаврил Луковцев диэн оччотооҕуга бу сүүрбэһис отутус сыллар хаҥаларыгар Дьокуускайдааҕы педагогическай техникумҥа үөрэнэн бүтэрэр. Онно була кинилэр биир дойдулаахтара төрдүө буоланна кинилэр биир кэмҥэ түбэсиһэн Чевостынан куоракка үөрэнэ киирбиттэр. Уонна бу педтехникумҥа кинилэр интэриэһинэйэ диэн Амма Чыйыныын кытары бииргэ үөрэммиттэр. Уонна Амма Чыгыйа буоллаҕына сүрдээҕин табаарыстаһаллар эбит үһү. Ити Егор Дмитриевич кыраайы үөрэтээччи Егор Дмитриевич Андросов уруйбутунан. Уонна кини Сааскы кэм романыгар буоллаҕына бу кини үөрэнэр кэмин, техникумҥа үөрэнэр кэмин ойуулууругар прототип быһыытынан киирэ сылдьар. Ырыаһыт киһи онон балаты хаддай уус-уран айымньыга онно киирэн үйэтийэн хаалбыта эмиэ интэриэһинэй. Онтон ити быраатым ити Станиславы сөпкө бэлиэтээн эттин. Биһи оҕо эрдэхпиттэ кырдьаҕастар этэллэр этэ. Бу эһиги убайгыт Хабыралла туох туората куоластаах киһи этэ. Хуорга ыллаатаҕына хоҕутоҕун ыллыы турар курдук иһиллэр этэ диэн. Эбэтэр бу уол онно ханна эрэ бырааба халдьаайытыгар быраабаҕа ыллаатахтарына эмиэ кини бу мантэйчи баайырга эмиэ кини куолаһа ала иһиллэр этэ диэн. Эһиэхэ туох да суох быһалаах дии биһигини хайдары хыныктыырды көрөллөр этэ. Уонна таҕам быраата эмиэ учуутал, хахатын учуутала, үтүөлээх учуутал этэ уонна Өлүөхүмэ улууһун бочуоттаах олохтооҕо буолбута. Уонна оттон аҕам балта, балтын кэргэнэ Алексей Бродников диэн фронтовик суруйааччы, саха бу литературатыгар сэрии туһунан аан маныгы романы суруйбут киһи көмүскэ уута диэн. Оннук. Салгыы чөтүгэр оскуолаҕын дьэ бу Баайаҕа бүтэрдиҥ. Оскуола Баайаҕа бүтэрэбин. Онтон буолла били оҕо эрдэхпиттэн кинигэни таптаан аҕабын. Ол аҕам эмиэ иҥэрбит туга. Туох диэххэ дьарыга диэххэ да. Онтон буоллаҕына учууталларым аны үчүгэй баҕайы биһи учууталларга үөрэммиппит. Оччолорго тон оскуола производство вуз диэн. Не диэн? Иннинэн була мин бастаан онус кылаас кэнниттэн үөрэххэ туттарса киирэн баран куонкуруска хапсыбаппын. Оччотооҕу ол армияҕа сулууспалаабыттара эбэтэр бала хопхоско үлэлээн кэлбиттэрэ ылаллар. Онтон дьэ иккиһин төхтөрүйэн ол икки сыл үлэлээн бараммын кэлэммин хата киирэн хаалабын. Туох куонкурус сүрдээх улахан этэ, биирдии миэстэҕэ алталыы сэттэлии киһи диэн. Онно биһиги инньэ гынан ыйыллан киирбит оҕолор буолан биһиги үөрэммит ити сахабыт салаатаҕа уһун диэн маннайгы курска дии иккис курска дии биһи университет бастыҥ группата диэн ааты сүкпүппүт. Бары талааннаахтар, бары ырыаһыттар, особенно кыргыттарбыт уонна туох үөрэхтэрэ наһаа үчүгэйдэр этэ. Сүрдээх үчүгэй преподавателлэргэ үөрэннэххэ дии. Бу дьонно биһиэхэ номоххо киирбит аһаҥардас Баһылай Никитич Протодьяконов, Эрчимэн, ким Антонов оҕонньор, Николай Климович, Николай Демьянович Дьячковскай курдук улуу дьоннор Гаврил Филиппов үөрэттэхтэрэ дии. Ити барыта киһиэхэ олох дьайар хабыдыаллыыр бөҕө буоллаҕа дии. Эбэһээт буоллаҕа дии. Олох биһи наһаа бэйэбит бу талбыт идэбитинэн киэн тутта аан дойдутун хоҕотох кафедрабыт диэн наһаа киэн тутта үөрэммиппит уонна биһиги атыттартан олох ордуохтаахпыт диэн бары өттүнэн сахалар дьоҕурдаахпытын талааннаахпытын дакаастыахтаахпыт диэн курдук хайдары оннук туох баар буоллаа дьэ дьулуһуу баар этэ. Ото ити биографиян көрдөххө салгыы ото университет кэннэ Өлүөхүмэҕэ үлэлии бардын да? Онтон тугунан анааһын быһыытынан ити курдук таталлардылар. Ону хотугу улуустар иҥин бааллар этэ гынан баран мин дьэ эрэ били романтика диэн хотугу улууска барыахпын сөп этэ гынан Өлүөхүмэни тоҕо талбытым диэн ол аҕам быраата онно олохсуйан олорор этэ. Оннук эбит Харлампий Харлампий Луковцев диэн үтүөлээх учуутал Өлүөхүмэ улууһун бочуоттаах олохтооҕо буолбута. Анньан онну чугаһааммыт Дабаан диэн үрдээх интэриэһинэй бааһынайдар, сахалар былыр-былыргыттан буккуһан олорор уһук нэһилиэктэригэр үлэлээбитим. Онтон эйигин дьэ арааһата суруйааччы Далан иннэ эмиэ оруоллаах быһылаах. Дьэ бу Дьокуускайга кэлэргэр бу Хотугу Хулус журналга үлэҕэ киирэргэр. Олох быһаччы оруоллаах. Онтугун балачан Дьылха хаан диэн сүрдээх интэриэһинэй. Мин быллаана ол оскуола үөрэнэр кэммитигэр кини дьикти саас сэһэнэ таххар. Дьэ онно биһиги туох да арай оруобуна биһи кылааспыт туруллубут курдук арай биһиги дэриэбинэбит олоҕо көстөр курдук. Онно хаҥа оччотооҕу дьэ үөрэҕин бүтэрэн практикаҕа кэлэ сылдьар учууталбыт Маргарита Романовна ырыттарар, мөккүһүннэрэр. Дьэ онно биһи омонноро-омонноро мөккүһүү бөҕө туох бөҕө. Нянан баллаана даланы олох били сөбүлээн олох туох буолла хайдары ол кэмҥэ кини кумир атын баҕайы маннык биһи оҕолор ыччаттар туспутунан хуруйбут игин киһи буоларынан хэҥээри улахан онтон студенты сыртахпытына тулаайах оҕотун суруйар ону Ол кинигэни мин маһынтан аслаһан бараммын арай читалка ааҕа тиийдим. Ону буоларын курдук олоппос суох, остуол, иллэҥ остуол суох. Подоконник таһыгар туран эрэ киэһэ ааҕан хаҕалаатым. Түүн иккигэ диэри, үскэ диэри аахтым. Бүтэрэн кэбистим. Ону дьигинэн була биир тыынынан диэбит курдук. Бары эрдэ 11 хаҕана, ким 12 хаҕана таҕыстахтара дии. Ону баран олоруохха эбэтэ буолла. Мен була олох таттаран хайдах аахпыппыный да оннук ол туран эрэ оннук тура көһүйэн хаалыахпа диэр оннук ааҕаммын бүтэрэн кээспитим. Ол курдук умсугуйан туран аахпытым. Иннинэн буоллаана туоха курсовой үлэбин далан ити архайҕам цугуна диэни суруйбутум. Онтон дипломный үлэбин ити толайах оҕоҕо. Иннинэн бу кинини кытары бу билсиһэн оннук эбит билсиспитим. Оны хибэстээн балахайдар ол биир сыл өлөхмээллээн бай эмиэ даҕаны туохта уһук баайа иһэр баллаады. Кэлии барыы хуох иҥин хайдар бу биһиги этэргэ киин бу манна Бүлүүҥэр сахаларын улууһун курдук буолбатах буоллаады. Атын оҕу сиҥин. Ону хайдар туохха хаһыйаммын, ама мин сааһым тухары маннык ол учууталлыыр эһэдиэм дуу диэх курдук ханааттан ол нөҥүө хайаныар кэлэ сылдьаммын туохтугун даланы көрсөбүн. Дачатын эһиил ыйдаран тиийэн буламмын туох онно кини сүбэлиир. Бу биһиэхэ Хотугулуска вакансия баар, онон эн хасын кэлэр кэпсэт диэн. Инньэн ити мин үлэҕэ киирэн хаалбытым. Холобур, Хотугу сулус сурунаалтан дьэ эн бу кинигэ кыһатыгар үлэн хаҕаламмытын кэриэтэ курдук буоллаҕа дии редактор быһыытынан. Өсен тылбаасчыккын. Оттон ровно буоллаҕына мин үлэлии киирээппин кытары туох буолар туох били саха эрэн үсэ художествота холбоспут уочараттаах үбүлүөйэ кэлэр онон сибээстээн маннык туох хомурунньук бэлэмнииллэр онно дьэ эдэр киһиэхэ айааһыыбыт диэннэр миэхэ дьэ Солоухин Владимир Солоухин кэпсээнин уонна Николай Шундик кэпсээнин биэрэллэр Ону мин били хайда эрэ ол кинигэни ааҕа сөбүлүүр буоламмын, хайда эрэ туохтаабыт курдук, умсугуйбут курдук ыламмын ылан тылбаастаан бардым. Ону Тумарча Василий Назарович Егоров көмөлөһөр, онтон ардыгар ким Рупов сүбэлиир, иннинэн баллаана Иһин балачча табыллыбыт тылбаастар буолан таххыбыттара. Онтон ыла дьэ мин ол тылбааска били хайда эрэ саха тылын кыаҕын баайын туһанан хайда эрэ бу атын омук тылынан суруллубут айымньыны сахалыы биэрии кэрэхсэбиллээх баайа курдук миэхэ холобур билиҥҥэ диэри ол иһин сөбүлээн тураммын ити тылбааска дьарыктанабын. Эрэдээктэр үлэтигэр холобур өссө тохтоон ааһар буоллахха дьэ итиннэ хайдаҕай этите эһиэхэ дьэ бу суруйааччылар айымньыларын аҕалаллар. Онуттан биллэн турар эһиги ону көннөрө отуган баран дьэ бу ааптар суруйааччы бэйэтэ олох бэйэтэ туспа ханаалааҕа буолуо. Дьону дьэ уларытарга көннөрөргө дьиннэ хайдаҕай өйдөспөт түгэнин тахсыан хөп дуу, хуох дуу эбэтэр ааптары кытта диэн этэбин. Вот итиннэ мин бу Хотугу сурунаалга ол Далан курдук, Эчимэн курдук, Петр Бакумов курдук, ол Семен Титович Рупов курдук дьоннору кытта үлэлээбитим улаханнык Семен ким Уйбаан Даасова курдук суруйааччылары кытта үлэлээбитим үрдээн көмөлөспүтэ. Кинилэр хайдах үлэлииллэрин көрө-истэ сылдьабын, сүбэлэтэбин, амалатабын. Онтон былаана кинигэ кыһата ити 91 сыллаах үлэлии киирэн бараммын оччолорго сүрүннүүр редакторынан биир дойдулаам Урсун Николай Гурьевич Винокуров үлэлиир. Ону кини били редакциябыт лаабыт үлэлэрин көрөбүн. Полятор маннык уруйбут буолар. Игин Иннигинэн булаттан туох били ааптардары кытары биир тылы булан, оннуттан сорох ардыгар сорох редактордар оччотооҕуга туох курдук дьэ били сэбиэскэй кэмнээҕиттэн кэлбит туох дьаллык диэххэ дуу хайдах эрэ наһаа ааптарга дьэ дьэ бу объемун улахан Маны биһи кыччатабыт, игин диэн эбэтэр буоллаҕына наһаа бачаачайдаан көннөрөр дьон эмиэ баар буолаллар этэ. Холобур, ааптар ылымматын үрдүнэн дьэ мин редакторбын, мин ордук билэбин диэх курдук, онно хайда эрэ ааптар бу тугун көҥүлүн кыратык күөмчүлүүр курдук сыһыан баар эмиэ баар этэ сорохторго биллэн турар. Онон мин бэйэм эмиэ билэ хайда эрэ суруйар игин буолан уонна ол осенан туох буоллаа оттон киһи көҥүлүн күөмчүлэниллиэ суохтаах диэн айар киһи ураты диэн суруйааччылар кытта алтыспыт буолан билэр буоллаан дии. Ол иһин буоллаҕына ити олох көннөрү киллэрэр буоллаха ааптары кытта барытын Туохтаан сөбүлэһиннэрэн, иккиэн биир түмүк туохха кэлэн, киһи-киһи көрүүтэ атын, киһи-киһи истиилэ атын, ону батын биир халыыпка хайдах иллэриэххиний. Оччо кини этэргэ өҥө дьүһүнэ сүтэн хаалар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына били ортотун булаҕыт. Ортотун булан, били хайдах эрэ этэргэ дылы алыс халымаарга сыыһа иҥин туох иҥин тылы сыыһа туттуу иҥин баар була оннук түгэннэри көннөрүү буолар буоллаҕа дии. Тэн биир тылынан туох сиэппин баҕарабын. Ити редактор үлэтэ диэн адьахай айка киһи сыратын сылбатын ылар. Оттон олох хара үлэ диэххэ наада. Хеп ким биир бэйэм хетте хыл оҕо редакциятыгар үлэлээбитим. Инигин оҕолор хуруктарын эмиэ редакциялыыр буоллахпыт дии. Ону ханыыбын ээ. Ой, бу оннугар бэйэм хуруйбаккаабын диэн. Аха оннук худургу курдук. Дьон хуругун көннөрөр диэн ону редакциялыы диэн дьахха ыарахан. Эн олох уот харахха эттин. Хуруйааччылар кэлэн баран биһигини бэйэлэрэ хайааччылар, аһынааччылар. О дьэ наһаа да ыарахан үлэҕэ олороҕут диэн дьон үлэтин инник билин учалы эттэхин неблагодарный труд диэби көрдөк. Ону хайда эрэ били хорох наһаа алыс мөлтөхтүк уруллубут айымньыны били тупсара сатаан кырдьык киһи били дьон дьаҥылы хуруйааччы эппитин Алексей Бродников доҕоро этэ буолла. Онно була маннык диэн эппит эбит. Мин биир өттүнэн тылбааска бу наһаа үлэлээммин, туох баар тылым ууһун, үтүөтүн барытын онно биэрэн кэбистим диэн. Ол иһин бэйэм айанныы суруйарбар ыарахан баа буолан хаалла диэн эппит эбит. Онон эмиэ ити курдук ити редакторга даҕаны итинник эмиэ бэйэтигэр хайдах эрэ икки өрүттээх оннук курдук эмиэ охсуулаах курдук буолар түгэннэр эмиэ баар эбит. Чэпчэтэн салгыы Валерий Николаевичтан арый даҕаны тиэмэбитин хаҥатыахха. Аха, ол курдук оттон эн бу өрөспүүбүлүкэ общественнай олоҕор эмиэ сүрдээн көхтөөхтүк кыттаҕын. Чэпчэтэн аҥардас ити республика күнүн бэлиэтиир ити муус устар 27 күнүгэр да итини маннык саха ыччата буолан бэлиэтииргэ уопсайынан күргүөмүнэн бэлиэтииргэ диэҥҥэ этии киллэрбит киһи. Интэн каратык кэпсэтиэххин эрэ. Оттон мин били үлэҕэ үлэбин саҕалаабыт кэмим баллаана били уларыта тутуу диэн ааттаммыт кэм Арыыча Сэбиэскэй уопсастыба демократизация киирии кэмэ этэ. Онтон буоллаҕына дьэ һыйа маннык баран иһэр буоллаҕа дьэ. Биһиги суверенитет игин буолар игин ылынар Саха Республиката. Иннинэн буоллаҕына ол кэмҥэ этэргэ дылы арыыча хайда эрэ дьонун норуотун туһугар, республикатын туһугар долгуйар киһи хайдах да кыттыбат буолуон, уопсастыбаннай олоххо кыттыбат буолуон сатаммат курдук кэм этэ. Ол иһин балаатта биһиги эдэр интеллигенция түмсүүтэ диэни бу 1993 сыллаахха общественнай тэрилтэ тэриммиппит. Уонна ол эдэр интеллигенция диэн ааттаныыбыт буола дьиҥинэн саҥа интеллигенция түмсүүтэ диэри гыммыппыт. Тоҕо диэтэххэ уруккуларбыт наар хайдыһаллар, ханнык эрэ наар үҥсүүнэн, хансыынан дьарыктанар дьоннор бааллар. Хайдах эрэ чэ туох этэ, ыарахан соҕус этэ. Ол иһин биһиги араас улуус ыччаттара мустан бараммыт, биһиги итинник тугу дьаллыгы тохтотуоххайын, биһиги бары биир сахалар биир түмсүүлээх туох хаҥа интеллигенцияны хаҥа көлүөнэни үөскэтиэхтээхпит диэн оннук ааттанаарынан бараммыт онно били кыратык инньэ диэн кэпсэтэбит кимтэн эрэ үбэлэтэр буоллахпыт дьэ аҕаастаах дьоннорбутуттан очо тугуй ол биһи эргэ интеллигенция буолабыт тугу диэн хаха иэринэн хайдар баайсар курдук өглээбэт курдук хаҥатталаабыттара ол иһин балаччы кэбис маннык нейтральный курдук эдэр диэн ааттаныахайын диэн буолбута. Уонна дьэ ол маннайгы тэрээһиммит оруобуна ол республика күнүгэр литературнай музейга бу Омуһапка Ойуунскайга диэн анаан тэрийбиппит. Уонна то ол биһиги республика салалтатыгар Михаил Ефимович Николаев аатыгар уонна бырабыыталыстыбабытыгар хорук киллэрбиппит. Бу Ойуунскай Омуһап ааттара тоҕо бу кырыы баай уулуссаларга бэриллэн турарый? Болуоссаттарга тоҕо бэриллибэтий, туох тоҕо кинигэ памятник суоҕуй диэн. Оннук этиилэри киллэрбиппит. Ону оччотооҕу салалта бу Михаил Ефимович саамай үтүөтэ диэн кини. Бу дьонтон эргэттэн, уопсастыбаттан киирэр этиилэри үрдээн олох олоххо киллэрэр өйүүр халайааччы этэ. Иннинэн буоллаан биһиги харахпыт ортотугар биһиги хайда эрэ маннык идеябыт, туруорсуубут олоххо киирэн иһэрэ көҕүлүүр буоллаҕа дии. Бу ол аата биһи наадалаах дьыаланан дьарыктанар эбиппит. Тугу эрэ оҥоруохха сөп эбит. Хас биирдии киһиттэн, хас биирдии общественнай тэрилтэттэн туох эрэ тутулуктаах эбит диэн оннук эрэмньи үөскээн биһиги оттон дьаһалгыы оттон үлэлээтэ үлэлээн киирэн бара турдахпыт дии. Максим Кирович Аммосов аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэни олохтуур туһунан эн этии киллэрбитин. Оннук туох бириэмийэ олохтонора наада диэн. Ол балаһыйда үчүгэйдик эмиэ сотору кэминэн түргэнник олоххо киирбитэ. Илья Егорович Винокуров аатын эмиэ бу туоха усанан кини аатын бу норуотугар хоргуйууттан өрүһүйбүт халайааччыны бу республика үрдүнэн киэҥник бэлиэтиэххэ 100 сылын төрөөбүтэ уонна бу Нам педагогическай училищетыгар аатын биэриэххэ диэн туох да мөккүөр бөҕө мөҕүрээбитэ. Онтон биһи ол Илья Егорович Винокуров туһунан ити боппуруоһу көтөхпүппүт кэннэ били мөккүөр баар этэ. Сорохтор бу Ефим Шапошников аатын биэриэххэ диэн, сорохтор өссө ханнык эрэ атын этиилэр бааллар этэ. Иннинэн тардыллан-тардыллан баран сэттэ аҕыс сылынан чэ биһиги Тетросупу кэнниттэн Вячеслав Штыров үлэлиирин саҕанан ити олоххо киирбитэ. Ол наһаа үөрүүлээх этэ. Валерий Николаевич, оттон Ил Дархан диэн термини эйигин толкуйдаабытыылар ити оруннаах да? Кырдьык баар дьыала. Онно буоллаҕына ити хаамай үчүгэй диэн Дапсы Ил Түмэн диэн термини эрдэ толкуйдаатаҕа дии. Уонна ол олоххо киирэн хаалар. Ол иһин буоллаҕына ол дьэ былыр-былыргыттан биһиэхэ ил диэн, эл диэн түүр омуктарга даҕаны, сахаларга даҕаны оттон бу туох судаарыстыбаны бэлиэтиир өйдөбүл диэн. Иккиһинэн буоллаҕына аны Тыгын Дархан, Дойдуһа Дархан, Мунньан Дархан диэн былыр-былыргыттан дарханнар бааллар буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына биһи бэйэбитигэр били глава диэн эрэ буолан хаалара. Хайда эрэ нэһилиэк эмиэ главалаах, туох улуус эмиэ главалаах, ону иннинэн буолла наһаа намтатан кэбиһэр курдук этэ. Уонна була биһиги ол республикалаахпыт дии олороммут, президеннээхпит дии олороммут эмискэ ол хайда эрэ итинник барыта хотуллан хаалбыт, мэлдьэһиллэн хаалбыт курдук буолар буоларыттан ити хайда эрэ биһи бэйэбит национальнай республика быһыытынан туспа бэлиэтиир тыллаах буолуохтаахпыт уонна син биир судаарыстыба салайааччыта буоларын бэлиэтиир тыл буолуохтаах диэнтэн таххан дьэ эмиэ мөккүөр бөҕө буолбута иҥин арааны этиилэр барыта киирбиттэрэ онтон була хата били Ил Түмэн диэнтэн майгынныыр буолан Ил Дархан диэнэ үгүс дьоннор кэнники өттүгэр ол ити вариаҥҥа охтубуттара. Иннинэн балачча ити олоххо киирэн хаалбыта ол онно активнай көхтөөх депутаттар кинилэр ити боппуруоһу наһаа өйөөбүттэр. Иннинэн ити олоххо киирбитэ. Дьэ билин наһаа сүтүтэ тутта хайдьабыт оттон олох уруккаттан туттар курдук хайдар киирэн хаалла биһиэхэ наһаа үчүгэй дии. Оту былыр былыргыттан хин дархан тыгын дархан ин диэн баар була ол диэн була инник туох курдук үгэс курдук хайдары кулгаах холуонатык иһиллибэт быһалаах. Ити маарыын кэпсээҥҥэр эппитин дии холобур оччолорго хайдыһыы баар этэ диэн да билигин хайдахпыт дии саныыгын дии баһахан орото төһө түмсүүлээхпит дии саныыгын эбитин биир хайдыһабыт ту испитигэр аһынааҕар. Оттон туох баар баһа уоссайынан холуонньа буола сылдьыбыт омуктарга хайда эрэ урут туоха империя иҥин хастаабыгар олорбут омуктарга ити наһаа тарҕаммыт көстүү быһалаах хайда эрэ туох курдук уонна онуоха эбиэттэн биһиги туох буоллаа дии наһаа киэҥ сиргэ-уокка территорияҕа ойом-хойом тарҕанан хас биирдии ыраах-ыраах олоробут дии алааһынан үрэҕинэн олордохпут дии онно ол биир алааска биир киһи бэйэ диэн олорор буоллаа дии инньэ гынан хайда эрэ сахалар оттон били туох курдук били холобура Кавказтар ийэн курдук маннык кыра ыспа территорияҕа химиллэн олорон дьаатан омуктары кытта алсы күлсэ олорор омуктар буолбатах буоламмыт хайда ким хас биирдии киһи бэйэтэ мин бэйэм билэбин диэбит курдук сэтинник туспа санаалаах буолаллар да оннук буола сатыыр хаалан хаалбыт баалаах куолуһуттарбыт даҕаны бу оннук аны киһинэн баллааны урукку кэмнэргэ. Бу туох биир партия баһылыыр эрдэҕинэ билетин тарҕаммыт аан дойдунан тарҕамы былыр былыргыттан араатта уонна баһалаа диэн оттон бириинсип баар буоллаады. Ол биллэн турар оонньуур. Хомойуох иһин ол онно киирэн биэрии наһаа бар. Уонна үһүс өттүнэн урут биһиэхэ холо Сопром Данилов курдук, Семен Данилов курдук, ол бырааттыы Мординовтар курдук, уопсайынан олох Владимир Гаврильевич Павлов курдук дуу, итинник олох сир түннүгэ муударай кырдьаҕастар бааллар этэ буоллаады. Ол кинилэр үһүдээн Башарин Георгий Башарин курдук буоллун дуо олох чаҕылхай лидердар, ону түмэр дьону холбуур дьон бааллар этэ буолла. Биһиэхэ ол оһоҕой общество били эмиэ хайдыы хайдыбыттара учуонайдар то эмиэ олох уру хайдыы хата билигин учуонайдар толоруонньа хайдыы уох баалаах. Онто ити хомойуох иһин ол Фурячев историяны уруккуттан олоҕор аҥалбыт били хаалынньаҥ үгэс курдук то хайдах да уонна то айар дьоннор бары барын үрдээх амбициялаах дьоннор тус-туспа майгылаах тус-туспа майгылаах дьоннор били бэйэлэрэ тугу эрэ туспаны этиэхтэрин хоруйуохтарын баҕараллар ол да олохторугар эмиэ тон майгыларыгар ол эмиэ дьайар буоллаҕа дии инньэн онтон дии хомойуох инни көстүү икки союзтаахпыт Икки Суруйааччылар. Ону эһин дьэ бу быһаччы кинигэ эйгэтигэр үлэлиир дьон эһиэхэ хайдаҕай? Наһаа эрэйдээх. Биһиги кыбытыкка сылдьар буолаппыт. Биһиги барыларын интэриэһин биир саха литературатын бу хотугу олохтоох омуктарбыт туохтан интэриэстэрин барытын учуоттуохтаах буоллахпыт дии. Ол иһин була бастаан утаа туох да дьэ Бу хайа эрэ сойуус этэр була. Биһиги сүрүн сойууспут, биһигиттэн элбэх чилиэн кинигэтэ тахсыахтаах игин диэн курдук эмиэ сыһыан эмиэ баар этэ. Биһи буоллаҕына биһиэхэ суруйааччы барыта тэҥ, литература биир, онон була биһиги тэҥҥэ тутабыт диэн ол улаханнык уол этэргэ ол инниттэн туора көрүллэ-көрүллэ хаҥарылла-хаҥарыллабыт. Итинник принциби Август Васильевиһы кытары бу мин дириэктэрбин кытары тутуһан кэллибит. Ити суруйааччылар хойуустара били маннай наһаа туох да иисэ баайсайдаарса сылдьан бараннар хаһыаттааһын сылдьан бараннар били уопсай үһүн булан үлэлээһиннэригэр биһи балачча оруоллаах оруоллаах этибит диэххэ наада. Онтон билигин даҕаны оттон балаһыанньа туохтаан көнөн уларыйан иһиэ диэн эрэнэбит. Оннуттан сүрүннээн биир баар буолара буолуо диэн саныыбын. Сөп, дьэ онуттан аргайдык сүрүн үлэбитигэр киириэххэ Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһатын туһунан. Отон бу бары билэрбинэн бичик этэ. Аҕыйах сылтан бэттэх ребрендинг буолан айар диэн ааттанныгыт. Сөп. Оттон үлэ хамнас күөстүү өргүйэр. Билигин олох хайдан барыта тон сыыппараҕа көһөн эрэбитчи. Ити эһиэхэ оруолу охсор дуһуохту. Холобур, киһи барыта кумааҕы кинигэнэн буолбакка, барыта дьэ бу олох гаджет нөҥүө ааҕар гин буолаллар. Ити аан дойду үрдүнэн, дойду үрдүнэн наһаа билигин тарҕаммыт көстүү буолла. Уонна буоллаҕына уруккута була Сэбиэскэй Союз оттон хаамай ааҕар дойду диэн буолар этэ буоллаҕа дии. Ааҕыы үгэһэ ыал аайы Уопсайынан оннук баар этэ буоллаа дии. Оскуолаҕа эмиэ били ону улаханнык иҥэрэллэр этэ буоллаа дии. Онтон билигин былаатын көлүөнэ кэлэн иһэр ол халыҥ кинигэни көрө-көрө аһаллар туохтар ааҕалларыттан сүрэҕэлдьиир. Информация наһаа элбэх. Араһааны технология киирэн хайдары табыгастаах баҕайы да туохтар көрүҥнэр ньымалар киирэн иһэллэр буоллаа дии. Ол биллэн турар сүрдээх туохтаах охсуулаах биир өттүнэн уонна ол гынан баран туох буоллаҕа дии өй-санаа билии-көрүү нуччалыы эттэххэ первичнэй буоллаҕа дии онтон араас технология иҥин диэн ити ньыма эрэ ону дьэ оҥоһуу өй барыта холбуйуоҕа иҥин диэх курдук итинник алыс улахан онтон кэлэн дьэ үүнэн хайдан барыахпыт диэн эрэҥкэдийии наһаа муннааһын диэн өйдөбүл өйдөбүлэттэн үгүстэр этэллэр. Ол гынан баран олох хаамыыта барыта оннун булларан иһэр. Ити муода эмиэ ааһыаҕа, көннөрү ньыма быһыытынан туох элбэх ньымалартан биирдэһин быһыытынан аны туран билин наука, билим дакаастыыр. Кинигэттэн билиини ылар оҕоҕо бары өттүнэн оҕону хайыннарар эбит диэн. Холобура ити Иван Иванович Шамаев ааҕан саха эрэ диэн түмсүүнү ити тэрийэн тураллар. Ону холобур учуутал быһыытынан Иван Иванович этэр. Билиҥҥи оҕолор туох диэн олох нучалыы эттэххэ эмиэ өйдөөн хаалар дьоҕурдара памяттара игин суох буолан иһэр диэн. Көтүмэх баҕайылар игин теосынан ити ити гаджеттар ити де компьютербит туохпут дьайыыта эгэ дьайыыта игин туох диэн наһаа охсор эбит диэн. Ман системнэй билии уонна бу осынан хайдары маннык ол кинигэни ааҕарга туох диэн сопереживание буолар диэн. Ол иһин буола бу киһи аҥардас билии көрүөрэ ылбат, киһи быһыытынан духуобунай туга өрүтэ эмиэ хайдар. Туохтан эрэ хомойор, туохтан эрэ үөрэр, туохха эрэ кыһыйар-абарар. Иннинэн буоллаҕына, били аҕа дойду сэриитигэр учуутал сэриини кыайбыта диэн ааттааччыларды. Учууталлар именно дьэ бу бу үчүгэй идеалга иитэннэр, бу үчүгэйдик бу кинигэни ааҕарга үөрэтэннэр, ол бу туох бастыҥ айымньылары ааҕаннар дьэ дьон патриот буола иҥин сөптөөх өйдөбүллээх добро и зло диэби курдук нуучалыы эттэххэ куһаҕан үчүгэй диэни барытын үчүгэйдик араарар буола дьиҥнээх толору дьон буолар эт хааннар өттүнэн буолбакка ана сиэр майгы өттүнэн барыта хайдыбыт тэҥҥэ хайдыбыт дьон буолар буоллахтара дии ол иһин буолла ити биллэн турар ол аныгы туох барыта куһаҕан диэн буолбатах гынан баран хомойуох иһин аан дойдутун ити глобализация барыта кимнээх эрэ ол олигархтар диэххэ дуу компаниялар диэххэ дуу кинилэр бэйэлэрин көрүүлэрин бэйэлэрин тугун соҥнууллар кинилэргэ потребитель нучала эттэхэ ол кинилэр соҥнообут киинэлэрин көрөр кинилэр соҥнообут мультфильмнарын оҕолор көрүөхтээхтэр ол кинигэлэри чэ осана иһинник бэйэтэ тутулуга суох өйдөөх аналаах киһини суох оҥорон иһэллэр ол онно киирэн биэрии улахан охсуулаах Онньонон буолла туох бу аныгы ыччат оннук маннык буолла игин диэн игин хаҥа элбэх дии. Итиннэ ити ити наар маннык муоданы игин батыһыы игин диэн ханна эрэ хоолтон кэлбитчэ тугу эрэ батыһыы диэн ити дээх охсуула холобура биһи тымныы баҕайы биһантан тахха кыраадыстаах кыһыннаах дойдуга олоробут. Оҕолорбут соторутааҥҥы диэки кроссовканан таһырдьа хаама сылдьаллар. Ол эбэһээт туохтара хонноро да нэлэккэй буолуохтаах. Тоҕо эрэ оннук буоллаҕына ордук Муоданы батыһан. Тупсар курдук ыаллар баһылаах. Вот эбэтэр бу бэргэһэтэ уох дьэ баттахтарын ыһан баран сылдьыахтарын сөп. Ол булааттан биһиэхэ туох буолла? Бу күннээҕи муоданы батыһан туох бүтүн доруобуйатын бу оҕочча түһэрэн кэнники ол туох төрүү ууһуур да кыаҕа суох буолан хаалан сөп. Ол барыта омукка, аҕыйах ахсааннаах омукка сүрдээх охсуулаах. Ол гынан бу кумааҕы кинигэ, бу бэчээттэммит кинигэ сыаната ыараата диэҥҥэ сөбүлэһэҕин дуу? Холобур, урут тыа сирин киһитэ куоракка кэллэҕинэ хас эмит көтөх кинигэни атыылаһан таххар этэ. Билигин биир-икки кинигэни ыллаҕына баһыыба буолуо дии. Отуту хомойуох иһин биһиги бу кэнники сылларга урут Сэбиэскэй Союз нууччалыы эмиэ эттэхпитинэ самодостаточнай дойду буолла. Тугун барытын бэйэтэ оҥостор буоллаады. Билигин буола хомойуох иһин биир дойдубут наар тоҕо бэйэбит оҥоро сатыыбытый бэлэми атлаһан хайыахпыт хааччыныахпыт диэн өйдөбүл били ол Чубайстаах аҕаттан киирэн хаалан туох Барыта биһи типографияларбыт туох бэчээттиир массыыналара омук киэнэ, кырааскалара барыта омук киэнэ, кумааҕы барыта омук киэнэ. Ол иһин буоллаҕына санкция эҥин кэмигэр бу олох лаппа ыарыыр. Ол ол иһин ити сыана ыарааһына итинтэн тутулуктаах. Аны буоллаҕына сыанабыт биллэн турар маннык доллар курсун батыһан маннык ыараан иһэр. Инньэнэн буолар дьон оттон этэргэ дылы туох бала аһылык ылаллар да кинигэ ылаллар да диэбит курдук балаһыанньа эмиэ буолан хаалар. Билигин бу айар кинигэ кыһатыттан холобур кинигэни иһэргэттэн элбэх ону маны толкуйдуугут Оҕолор бу билиилэрин хаҥатар араас оонньуурдар да бааллар, бэлэхтэр, туһахтар да бааллар. Ити эмиэ аныгы олохтугар киирии буоллаҕа дии, долгунугар, ирдэбилигэр. Итиннэ этиэххэ наада бу биһиги тэрилтэбит салайааччыта мин доҕорум Август Васильевич Егоров наһаа креативнай, наһаа били туох ханнык били хайысха, ханнык били нучалыытыха тенденция киирэн иһэрин батын кэтээн көрө үөрэтэ сылдьан эрдэттэн онно бэлэмнээн дьэ холобур биһиги аан маҥнайгы мультимедийнай кинигэни таһаарбыппытыгар Россияҕа тиийэ иһиллибит этэ. Оччолорго инник элбэх ахсаанынан бу 3D кинигэнигин таһаарбыппытыгар эмиэ улахан туох хонун буола сылдьыбыта. Биһиги оттон олоҕу тэҥҥэ хардыылыы сатыыбыт, тэрилтэбит уонна оттон бу бу эдэр үлэһиттэри үөрэтиигэ эҥин халаайсыбыт үрдээх болҕомтотун уурар. Ол иһин бала биһи үлэһиттэрбит үрдээх эмиэ нучалыы эттэхпитэ продвинутайдар диэн киһи барыта билэр. Онон оттон үрдээх үчүгэй эдэр туох үлэһиттэрбит үөрдэллэр, наһаа идеялаахтар, наһаа бу үлэлэригэр идэлэригэр бэриниилээхтэр. Туох эмэ сахалыы сонуну, сахалыыны биһи оҥордорбут диэн наһаа кыһаллан туран үлэлииллэр. Сөбүттэн уонна оттон биллэн турар омукпут сайдарыгар биллэн турар биһиги төрөөбүт тылбытын бары билиэхтээхпит. Эн биһиги учууталбыт Баһылай Бырдьахаанап этэн турар омук күүһэ өйүгэр, өйүн күүһэ тылыгар диэн. Онон дьэ бу эһиги айар кинигэ кыһата Итиэннэ бу биһиги көрдөрө иһитиннэрэр эйгэ бары оттон бу Кыым хаһыат буоллун, холобура, атын саха хаһыат буоллун. Оннук бары биллэн турар төрөөбүт тылбыт оттон сайдарыгар омук быһыытынан кэхтибэт булуубут үлэлэһэ сылдьар буоллахпыт дии. Онон дьэ Валерий Николаевич өссө төгүл дьэ ыҥырыы булунан судья кэлбиккэр махтанабын. Эйиэхэ чэгиэн доруобуйаны, айар үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну баҕарабын. Махтал. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн харах далыгар биэриигэ Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, бэчээт туйгуна, айар национальнай кинигэ кыһатын директорын солбуйааччы Валерий Николаевич Луковцев Дьурастан ыалдьыттаата. Болҕомтоот иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.